Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 12, a neu 13 pan 17 ciang. Tua khit ciangin amaute in ama kam tawh a mat theihna dingun Farisaite le Herod pawlte Jesu kiangah a paisak uh hi. Amaute hong pai uh a, Jesu kiangah, "Sia aw, nang thuman thutak a genpa na hi hi. Kuamah maivil nei loin kuamah deidan na nei kei a, Pasian thuman tawh kizui-in na hilh cih ka thei uh hi. Tua hi a, Kaisar tungah siah piak tuak hiam, piak tuak lo hiam? Ka pia ding uh hiam, ka pia kei ding uh hiam?" ci-in a dong uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute lungsim kawi a theih ciangin, "Bang hangin kei hong ze-et na hi uh hiam? Denari pek khat hong la unla hong velsak un," a ci hi. Amaute in tua sumtang hong paipih uh a, Jesu in amaute kiangah, "Hih in kua lim hi a, kua min ahi hiam?" ci-in a dot ciangin, "Kaisar lim le min hi," ci-in a dawng uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Kaisar tawh kisai nate Kaisar tungah pia unla, Pasian tawh kisai nate Pasian tungah pia un," a ci hi. Amaute in amah lamdang a sa mahmah uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.